Itapaus läbi ja läheme edasi raami teemaga. See on nüüd Honeypo viimane versioon plastraamist. Pruuni värvi ja kannatab kuni 100 graadi kuuma, ehk et seda saab nagu puu raamigi auruga sulatades saab siis vaha sulatus teha. Siin on uued tehnoloogiad arendamisel praegu ja lähiajal saame nendest ka kuulda, kuidas lihtsustada vaha eemaldamist ja vaha töötlemist. Eelmine versioon sellest Honeypo plastraamist oli kollast värvi ja tema kuuma kannatavus oli natukene nõrgem. Miks enam kollast värvi ei ole? Normes on sellepärast, et selleks, et plastraami mesilased kasutusse võtaks, tuleb see ära vahatada ja korralikult ära vahatada. Seda tehakse pika karvalise värvirulliga ja kastad kuuma vaha sisse ja lased paar korda üle ja teiselt ka. Kollasel värvil ei olnud näha, kas see on piisavalt vahatatud või mitte. Ja kollase värvi puudus oli teine oli see, et siit ei näe hästi vageldada emakasvatuse puhul. Seega, see on vana versioon, seda enam ei toodeta. Natuke on seda veel taru.ee laoski ja saab soodushinnaga, kui soovin. Ja see on nüüd praegune versioon. Värv on pruun sellepärast, et kui ma varem mainisin, oleks näha, et korralikult on ära vahatatud. Paha kulu on kuskil pool kunstkärje sellele raamile minevast kunstkärje kaalust. 30% või 50%. Nii, mis selle raami ka seotud ühest trikist ma rääksin, ja, et minul alguses ei tahtnud mesilased seda kuidagi vastu võtta. Pruuni ma ei ole veel proovinud, aga kollasega oli see probleem just. Ei tahtnud ehitada ja kui ehitsid, siis ehitsid kuidagi siia ups, risti ja nii edasi. Ja siin oligi probleem väheses vaha hulgas, et seda korralikult ära vahatada, siis nad võtavad ilustada. Eestis on Võrumaal 150 perega mesila, kus on täielikult plastraamid ja kus mesinik ütleb, et ei vaata ka enam puuraamide peale just seletatud, et need on niivõrd palju mugavamad ja tugevamad. Tugevusest rääkidest, kui me võtame näiteks siit äsja vurritatud vaha kunstkärje peale ehitatud ilma haudmeta, või ei ole veel haudmeal olnud meie raam ja kärg. Pärast vurritamist on ikkagi suhteliselt loperdune ja nõrgukene, et see on selle kunstkärje suuri puudused, et on liiga nõrk. Kui plastraami kasutada, siis seda probleemi ei ole ja lisaks jääb ära traatimisega ja kokkulöömisega seotud. Kaaren! Ei roni siin ülesse. Tule siia poole. Nii. Järgmine detail karus on söödanõu. Honeypo söödanõu on mul oli varem teise tootja korpustaru, penost korpustaru ja selle söödanõu oli suhteliselt rõhukesest materjalist ja nõrgukene ja samuti
siin see pleksiklaasi osa oli ühes tükis ja siin ta kippus kohalt ära liikuma. Manipo söödanõu on tugevast paksust seinad. Siis see osa, kus mesilased tulevad siirupit võtma, on jaotatud kaheks. Ja seda kahel põhjusel esiteks ta teeb siis selle konstruktsiooni tugevamaks ja teiseks sellise söödanõuga on võimalik sööta ka väikeseid peresid, kus ühes korpuses on vahelauaga eraldatud kaks peret. Näiteks tahetakse üle talve säilitada emasid ja nii edasi. Ühesõnaga siis on siia võimalik vahelaud panna juba täiesti ära eraldada. Ei ole probleem. Nii. Ja pleksiklaasid siis käivad ära. Mahutavus on 15 liit. Ja viimane detail Hanipo katustarust on katus. Ja see on selline standardse kujuga ka väga tugev. Ja Hanipo korpustaru on võimalik osta taru.ee mesindustarvete poest ja selleks korraks kõik ja olen kuulemast.